kami di batana semua usian selalu naroha ima totong mengaramuti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan baik. Amin. Hatan iswata di mingguta sadario dia nendo siap buku siap buku Markus Ono ayat onombe 110 Markus Ono ayat onombe saha 10 didok semono Laos dilihat ma angka kuta di nasa 2 mengajari dungi di cuma nasa 2 cumono dibuka memacul nasida mar 22 di leo matu nasida kuaso memaksa akatun dinahodan jala di orai ma buan nasida manangaha tuntong adalan manang roti manang hajut manang hepeng di kopos nabi dakolat tukot alai denggado marsipatu abu jala dan jadi pakai muna baju-baju 2 dinna laos dirok do tunasida ya dong di bomoti habu jabu di sima hamu mian pai mabor hak musek mula dong isi di buta nasoolo macakuk kamu jaladang di tangion hatamu tadi kok kamu main laos pirpiro kamu mah nang orbuk na lohot di tok muna bahen kadidangyo tunasida jadi borhak manasida berjamita madokon paubah roh jala tolok do sibolis di bawah nasida lan hacitan dimiahi dari malu di bahen ido sahatna hamuluat do hatam amin golongan di bagasan Kristus Yesus terpuk di minggu tahun di patomu-tomu doh tema borhat maho jala barita homma hatan di Tuhani omma terupuk pacuruan na pada julu sahali tuaka sisianna terpilih nasab dua laho mamarita hom hatana ya pacuruan dari batala o patol hasom hatana dada holallahu mamincang manang naholallahu pasi moton parange ni bangso na alai do tu bangso na liban sekaligus laho memaritahu berita adua di leho Yesus do huasa tu kasisianna jalani perbohali nasida dorang sori paborha laho pada jamita do mengajari di 2 Galilea na mangaleho kuaso lapatan adong sada keseriusan adong sada niat parsitutuon di Yesus lahu maparbohali nasida adorang soli paborha jelas bertugas do fungsi ni haborhatan nasida tujuan utamana di parsuroni ima mangulahon jala untuk di parsurona laos ido maban nasida longang termasuk natoropi nabui marhagugon atau pau akka berita adu manangaha malasan di Yesus dari mengajari di 2 gaudana jala pengajaran nepetung mangunai do turuhan yang kano bingisa secara daging manangna kekerabatanna ai di boto parhutai do ibadah manangise jalan tadahala jahudi do ibadah banda pola di dok da ibadah tukang itu si Mariai hahani si Jakobus, Joseph, si Judas do si Simon. Dan dilambuk tado ibotona. Jadi targasik mana sida mida ibadah. Alani na Yesus memandok nasida. Tungna so marasangap do panuiran yang ko diluat hagodang anak.
Yaka dengan sabutuana doho di bagasnya. HP ini sasitong nadang do petakas di tadadasi de Yesus. Alani magabi dilihat Yesus nang nasalwati lahu mengajari lahu patat dahod dirina. Ya dungi moto ota matakas ise mahoroa naso marasak rohana molo atar toroknya cepe jolma naso manadaibana apalagi sian donga sautana. Jala bakat dakolan somanada dicekali bana ditolak. Akana somanada haraja mudebata dan lomorohana mida Yesus. Gabe disuruh Yesus jalan di parbohali maka sesiannya mengajari akan torop ini hutana. Ay masih oli banang alam torop halat namanada harajaon di debaka. Menurut amatan di ibadah nungannya pajak pengibadah doa kemarin na boleh diluati. Akan aprosia tu dibakar. Alai ternyata holan aka jogal doh takam ni rohana do. Ketidakpercayaan yang paling gigih itu na jupang di tengah-tengah ni hutai masyarakat. Ni hutahan tubuhan itu Yesus. Heran si tutui bana masa di hutahan tubuhan na malah menolak ibana anak di debatana botor rohan di salut. Di sada sisi rikodo perkunjungan jemaah song Nabi Nani Yesus on asalam tadaru wasi. Asalam turenian para buenya kanadeng di tengah-tengah ni duati. Gabe lam api mata boto haru kebutuhan utama nasida. Gabe murah tang yang konopton togi honopton lahu pauli honopton termasuk mabuat debata. Pendekatan persiajaran yang kasih sianipe nang di parbohali Tuhan Yesus nunga perlu dipraktekkan nasida. Somon si jala dek kehian nuain guna gabe si jala col. Wala tolu hali di surah si Markus pardoha don di paborha Tuhan Yesus na sida mardua-dua na patuduhon inarekopna puasa pola ikol marsi dua-dua na sida asa molo adong na manidangi pinomat asa adong dongan mabuah haputusan jala adong deba si tidang na gabe saksi keputusan nang binuat nasida. Alam memang torok dua kapar barita nauli na tarucun di ulaun pamaritaon tadi motuhatan di debatan. Gabe tarucun nasida maun kapar barita gagap di jolo nasida macai kurang. Gabe marmara maun nasida di hutai. Ujung nagabe humasusang muluna natalpetu hamate yang diodam-odam niaka ada jahuli doa akan aso menakal murroha di nasida gabe patubu para suara ujung nama dabu manasida to para human ala dituduh panggahori manang pakbuturi di hutai di huruf komah nasida mau Imalasanna sa jumolo nasida jolo di parbohali jala asa jolo manahan nasida atik pihaguran nasida mangadopi aka marah. Ya dungi musai di moto Yesus tu akan amasa di dua ti torok barita. Akan napa baliu sibodis do akaparto binahoda. Asa di bawah telah merjabita mana pai ngoton jalan mengubati akajolma nasi bulisyo. Unang atong di baik pengajarian ni hobara tu kemampuan ni daging na dohot haboyon nabe ujung nanu kali murah nasida si polisi lektaros. Ya, ate.
ujungna gabe nasida usibolisa. Aturan na mangubati nasida gabe nasida simbata. Aturan na patureho do nasida gabe nasida si patureho nape. Gabe balik nasida maon, gabe doho sibolisa sa uniro na de bahasa pero. Diajari do kasisiani menghadapi ketantangan na belga, na pasti torok do di dua dia ke kelompok radikal Yahudi. Na jelas na sama kalau mau nasida menolak. Kadang dainang na niholongan di bagasan Kristus Yesus. Nung ngaitor di paywotiana kasisiani, asamalo nasida mengatur partikian. Dan boy baru nasida lobi buhal nasida. Dan boy mabuah manangat itu ngadalan dahola tukot. Jala marsipatu. Di Matius dosi Lukas tukot dosi patu di orai di buan doh dipakai. Memang toho doy. Ari kok do tukot manang sipatu dipakai parjamita lau mengadia di sada buan. Boy doy gabe senjata ujung-jumpang doa kapangago di tengah dalan. Atas sipatu pe manang hajut. Songon na pinake di si Paulus di kodana di tengah-tengah dua si. Boy doy untuk mempertahankan diri ai macai mohok padalan nasida. Jalan musai gudang Allah di tengah jalan di orang kaum mengat. Mabuat roti manang hajut manang hepen di hobos dong memakai baju-baju dua pe diurai dan boy. Puasa. Asa boy nasida fokus di pelayanan ini. Unang setar beban nasida di kebutuhan di pamatan. Manang nadoho ton mabasada pemahaman bahwa perbaritan dahulu ikut mengasahon aporsiaonna tu debata dan jadi dilian di pardagimo dan jadi gulu di harta asahibul mangulahon pacuruan di debata dan jadi perbaritan dahulu mengalului hamoraun siang ulau mengajari do mengajamitahon hata di debata fokus. Unang mani pakai hatai lahu mamitori dirina lau pagu artani. Ate. Tetapi berangkat tanpa bekal, apakah mungkin? Semua dia caranya. Dan rodisi lapatan ni borhat bukan berarti berangkat tanpa bekal. Alaya saboy do nasida optimis fokus di pakobasioni toh partikian nasida pe dan boy deng lelek di sadengana. Ai harus so dijamu pe nasida molo so dijakot do teridok do mola dong isi di hutan asolo macaku kamu jaladang ditogiho dan ditangiho kamu tadi kok kamu mai laos pirpir hok kamu mah nang orbuk naloho ditokmuna bain panindangio tu nasida. Dada diri nasida pangasah otonomi nasida mana alat kelengkapan nasida nauding dan nomor alaya sabohado carana asasau pelayanan ni pakiam nasida hata ni debata pakiam nasida waso nasida debata lahu mandaluan akah waso ni akah parto dinahudan dari dua ni imana jokna kuasa dinamika kerajaan Allah. Kerajaan debata do waso kami bobo. Dinalah mamote kajamu penasida cumolo madok kamut. Jame madihamu dinasabagason. Ikoni dapat horas. Shalom. Dan asal-asal kata ya teh bagaguti. Taida mana si kodo podan di Yesus itu sisianna diha songalan ni ala Yahudi. Iko sadiok de molo pati pondok-dongan orang sadung. Jadi halak naburu judo bertamu halak Yahudi. Jala saya kado pitu di bagus nasi debe laho bertamu. Ida. Apalah nadio dolho disi ima padon ia dung di bomoto hamuan nojabu disi mahamumian paima boro hak musik. Jadi ada usada
kepercayaan kude bata napak kude bata do perjawi jala pai mabor hak muse berarti itu hanya sifatnya sementara. Ima pajak kaunion ni para jabui di sisian naik pakiu ni debata nasa nang majakon hata ni debata nung ngabe gabe sisa dah prosiaon doh parbarita nauli. Ala itu nasa majakon doh nasa manangion pangajarion ikut tadi konot tu nasida majabui laos di pirpiron nasida nang ormuk naloh di tok nasida songon panidangion tu nasida. Memang mereka belum layak. Sian hasamaran di hala Yahudi aladang maralale nasida tu paragamo na leban molo didenge nasida uta nasida ikut diburi pak nasida ala nam deis tutano di sibenebegu. Dumau sian ini pe boy kaida na masa di parmuluon ni si Paulus nama kubasi nang didik di sini Nehemia nama mamir pirkon orbuk sian tokna nama pardomu atau parohuman di debatake nama nulak barita nauli dak taruni di harajam di debata jala tengah matian do jabar nasi nang di kita saluna kana proses nama ihutun natu mangihun hata di debata ikorodo hita majamitaon hamubaon ni roha itu tugas nombalga termasuk Hamubang niroha iman namar lapatan berganti haluan Uhud mengalakkan tujulu Manatak tujulu na bersifat pakirimon ekskatolinis Nama mo tu ada usada keprihatinan Aidang pola leleng Gulut dari Portigion Jalaikon marujung do itang usai Masa ma partikian nebar Asa pasti dohot kita di harajam nebar itu tu ikut paubang terrohata Kolam pasal hotot dan diri tak turun naik barui. Mana dikon angka pangalaho na parjului. Ide unang saya tahu lagi. Ado proses kita tu Yesus alai tahu pangalaho na parjului tayo di. Tahu Didok Yesus imah nguluan na marlas ni roha na marhaduao. Partikian naik barui mangulu haraja medebata na usanga maradalan muaimon sedang. Asadong do pemahaman hamubau ni rohai imana manada jala mangaleon ruang gerak jude bata di bagasan ganuk sisi di goduna. Unang bese Allah mencampur baurkan urusan di debata do urusan di partotionon. Atau lema Tuhan ini diberi kesempatan daro hatta menghalalkan segala cara. Dia nunang di jalan Yesus di bona di pakobasionna. Tentu ino dia jaron jalan di parbohali tu akasi siani. Disuruh nasinya lah macam tahu nabuban di roha. Doh sekaligus di parbogoi nasinya di parsahalai. Mamaritahon barita haduau. Dot. Babalius simbolis. Tentu kan kami maralo do waso ni Yesus maka waso ni simbolis nang waso ni Portigion. Pabalihon akato din udara. Siano taridan na nimiyahan ni debatano nasida sekaligus lehonon nasida mamusim miyakito akan hacitan laho pamalupon. Kobaran ni miyaki di jod dipakai tiki di bibel tai. Ima miyak pengurapan asa malu makana marsahid jalaboy nasida marsahala muse jala margogo manaluan akamu sunai termasuk sahidi oto naromiko menghidupkan semangat baru gudang do jolo masa ringga sering marjamita ledang boy mangalos semangat tulungan na nakinata wala langkata dito dipikir iba na marjamita dang do pangalahona Obartu to piniminggut taboro hama hojala baritahom mahatan ituani pinomat tolu ipola di sijabita honotto diturbukan pada jolo mamaritahon hatan ituani ikut tapakke do waso nasihat Tuhani dan boy nasi unang tabaritahon barita nau biala waso di gugutta mana waso di Portigion tapakke dan jadi kita mangasa
Jaladang jadi dono ta mangubati. Tapakke digu dihalak lahu mangubati ale tadok kata nene bata. Ulau ni Tuhani mataula di namar barita nauli. Ai asa naso jadi para jamita mengalui asa ngapu tu diri nasa sendiri. Sian ganu pulau na. Dungi na poso ni debata ikos sairadero na sida para raton hata ni debata unang hatana di para ratate. Ada banyak orang madokon hata ni debata do onnani ape hatana ni para ratate asokala. Mangasahun huaso nasi Tuhani ikon pasikopon ni debata do nasa nariko di bagasan mulu nasi gadupare. Ikon yakin do ibana para muhalan ni debata ikan. Alani unang anong na mangahot to diri na isara na hamuraon doot akka arata siyan parangulon na ditikin na pararak balita na uli. Hindi apa iba na mamulan. Na parapudi atong dia do si jamita manutanman. Di partikyan na majon nung ngalamol majamita on hamubaw di rohate. Jalan nung ngalamol mengalui para jamita na benar-benar seturut dengan teladan Yesus. Godam do para jamita na mangingil hamubau sia ruasna HP dirina dak ya Allah mubate. Alai dibangido Yesus ya kita asarak marhamubau di roh amalita do ruasi. Luhut asam nang taruhum sobat kita di harajau di debata.